Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera Akanema wa Zodiac mtsiku la lero. Ine ndisungana nisiliya ndipo haso yathu mtsiku la lero tikufuna ticheze ndi mmodzi mwa anthu osangalatsa kwambiri makamaka mmene amapangira business yawo, mmene amapangira haso yawo. Sindiulula zambiri, ndikufuna mutsatire bwinobwino chifukwa lero haso yanga ikupanga zinthu zosangalatsa kwambiri. Choyamba tisanapite mwina ku business imene mmakhala mukupanga ticheza zimenezi tidziwe dzina ndi ndani? Ine ndine Mbusa. Amene zina ake ndine Precious Chilewe. Precious Chilewe. Yeah. Kani ndino abusaso? Ndine Mbusa. Timango kudziwani tu mukakwera njingano ndikumalengezera malonda anu koma cha ubusachi sili machidziwa. Ndithu. Tibwere ku business imene mmapanga chifukwa ndi zimene zatikopa maka mmene mmachitira business yanu. Inu business yanu mumayicha chani kwenikweni? Chifukwa mmagulitsa zinthu zambiri apa, mumayicha chani kwenikweni? Timangoyicha kuti vegetable local. Mwati chani chizungucho? Vegetable local. Vegetable local. Yeah. Munthu akakufunsani ra ine ndi wa vegetable local. Self-contained. Self-contained. Ndithu. Munayamba liti business imene? Business kunoko ku Lilongwe. Ndinayamba 2013. Oh. Kumano mpaka nthawi fika brand yeso chama 1999. 1999. Ndakhala ndikupangapo ndili Nyamata. Okay. Kumayenda nawo kena kuna Zaduka capital. Kena kwasana zabwera kuno ku Lilongwe ndikuyambiranso pang'ono mpang'ono. Ndekuti tinene kuti kuyambilira business yanu ya vegetable locals munayamba 1999. 1999 koma ndika Nyamata ndithu. Okay. Sukulu itatikanika. Kenako ngwata sukulu yavuta kuyamba mumalima nokha kapena nthawi imeneyo munkatani kuti mungofikira kuyamba munangoyamba kapena basi? Zambiri zimene ndimagulisa ine ngakhale nthawi imeneyo ndimachita kuoda basi. Okay. Ndizachita kuoda. Kuchokera ku Blantyre kumeneko? Ndithudi. Ina ali bwanji business nthawi imeneyo ku Blantyre? Nthawi imeneyo business mango ichitabe nangasi nali sana one patali bwino kuti business imene ikozo kuti thandizira madera ena. Timangochita poti ndiwo basi. Kuma kunoko betu mayichitabe muone sabe chidwi kuti ikuonesa kuti mutu wake ikuthandizirapo. Oh. Ndithudi. Kuchoka 1999 mwayamba business imeneyi kubwera ku Lilongwe. Cholinga chodzachitanso ku Lilongwe nali geni yomweyi? Kubwera kunoko kwakukulu nali kuzosaka timaganyo komano ntazindika kuti bwino kuti business imene matha kupanga mwantimanga wonse ndi ya vegetable for local. Vegetable for local. Ndinalinga lero ngoyambiranso yomweyo. Nde kuno munabwera chaka chanji kumapanga ku Lilongwe business imene? Kunoko ndabwera 2013. 2013. Yeah, good. Ndetu kuyambira 2013 up to now mpaka pano. Yeah. Business yake mweyi. Ndi imene. Poyamba munkagulitsa ntchito njinga kapena njinga inabwera mkatikati? Poyambirira timaseza pamutu. Oh. Gondo timaseza pamutu ngati chichi timachiseza pamutu. Okay. Maso tabwera 2013 kunoko nazapeza ndagula njinga. Kumayambiriroko zina ali bwanji chifukwa azimayi ndi amene timakonda kuwadziwa kwambiri kuti amagulitsa masamba, kumagulitsa zinthu zosiyana-siyana. Inu ngati nzibambo anthu adazilandira bwanji zimenezi? Tinaona kuti gender fakuli gender. Na feso tiwothekera zibambo kupanga business imene ngati tingachokwanisa kuno bwino. So ineyo munga ndazibambo, ineyo munga ndazimayi, azimayi susamanga mwa ineyo. Oh. Azimayi samanga. Oh. Yeah. Zimenezi kuyambira even kale lo 1999 imene mupanga azimayi so amajepera kwa inu. Samamaga ya. Ai. Amaziwa kuti ambewa mata. Amakwitana ni ambewe limene ilirapa ntchito. Mati muchizungu timayankha muchizungu choncho university. Tibwera ndi tunafotokozani. Mwachichewa tingona kuti ndisangalase. Okay. Ine ndimasangalasa anthu. Ndinosangalasa anthu. Ndeno anthu amandiyitana mjinji kuti ambewe ndeni mangozita ambex. Ambex. Handsome boy. Handsome boy. Yeah. Inu simango chita geni koma mmapangaso msangulutso. Ndino sangulutso fwa ndapangapo nthawi itali so sangulutso. Okay. Mapoyi ndapangapo. Oh. Makomede ndapangapo. Okay. Kwambiri. Ndi mmaphatikiza makomede komanso geni imene makhala mukupanga. So ndikapanga business ndimayelowesa ngati ndipanga comedy.
koma kuti ndibwerese ndalama zimaphatikizana motani pamene zimaphatikizana fika kuti anthu amasangalala amaseka a business kupanda ulowesapo china chake chosangalatsa anthu sangathe kugula munthu umafuna umukope munjira ina yake then kuti zikapo nthabwala zosangalatsa kuti anthu azimba kukoma danga magula ambiri amagulira nthabwalazo business yange imayenda ndi zimene zimakusiyanitsani pakati pa inu ndi azimayi kuti enawo sapanga nthabwala koma inu mapanga nthabwala ena mapanga atakwiya koma inu looks very smart mwandivalira jacket leroli mukamapita ku business mumavala suti bwinobwino chonchi kwambiri ndikamapita ku business mbuyo mene mavala suti bwinobwino komano makangati kuti tikamagulisa makangati chubula ndesi zimayenda mene zimayenda moti lero menda pangia business ndi masiku onse zikusiyana lero ndiona business sina chite bwino ya andangota amalawa amafuna munthu zooneka dogodoko ndi amasangalala amalawa ambiri ngati silimatha kucheza kuti iwo ambeksa kamapanga business yawo yogulitsa masamba atachena anthu amangota chili ndalama ichi atisama inu makopita koma mudzipanga mutaoneka ina yake mmachita kuishuna kuti nde ndivale chonchi kuti ndikagulitse kenako ndivalenso chonchi ayi koma ine zimanimanga fika si chikhalidwe changa mafuna zioneka very smart fika anthu amene ndigula ni anthu osiyana-siyana ni mabwana ndithu ndeno ndimakumana anthu amenewo ndiye kuti azinthu ndi dogodoko ndekha tisangalala amaziona ngati zinthu zopanda ukhondo so ukhondonso umayambira iwe mwini tibwere ku mayitanidwe yanu a business mmene munkayamba poyambirira munkayitanira mmene mmayitanira mukumaphatikiziratu komede poyambirira sinimapanga chocho poyambirira nimapanga inali lebo ina poyambirira inali lebo inkaveka motani poyambirira timagulisa repo mpix chinix ndimene munga zachizunguzungwe nde mukamayitanira munkayitanira kuti chani mukati muli pa ntchito no nthawi imene yoyo tibwerano ku lebo yanyiwaniko koma ndifuna ndimve kaye mukati muli serious mukuyitanira zimaveka motani timakonda kuyitana kuti lepo ngwani phwanya chigwada chisoso koma panopa ndayisintha panopa imene ili mbwalo nditiyo panopa imene timayitanira kwambiri ndi husband sleeping blackjack bright transvisual fresh okra chigwax already pound chitaxe and dry and fresh phwanyaxe dry and fresh African bubble gum mangoxe saboxe sawaxe and so many more good ndifuna mukale serious imene mmakalira kapena comedy imene mmakalira nde muyambe kupangira chimodzimodzi ndikuona pali katundu kutsogola apapa nde mudziyitanira ngati mukuyitanirano mmene mmapangira business yanu husband sleeping blackjack mangoxe zitexe chigwax already pounds bwemba kwaxe dry and fresh chitaxe chitambe dry and fresh nyemba African bubble gum bright transvisuals come and see pali zinthu zambirimbiri zimene zakutchulidwa apa husband sleeping ndikufuna tipitirire kucheza kwathu koma tingowauza amene akutiolera pano kuti haso yanga mtsiku la lero tili ndi Ambexe amene ndithu amagulitsa ma village pachimati ma vegetable locals nkhani ya ma vegetable locals tikhale tikubwera posachedapa zikatha izi tikupitirira kucheza ndi Ambexe amene amagulitsa ma vegetable locals koma amazinenerera zimene zizi mu Chingerezi kapena momveka mwa Chingerezi zinthu zimene mwazinenerera zija tandiuzani ino kuziyankhula bwinobwino ndi chani chifukwa zinazo mwina inaso akudabwa kuti African bubble gum nde kuti amene yuyu African bubble gum ndi mato ziyoka maje zimakhala ngati zimananda nkamwa muchoncho and the blood transfusion ndi chidede imene imali ya blood transfusion
transfusion. Yeah, ndichidede. Blood transfusion. Yeah, so husband sleeping ndi mamuna ali gone. Oh, masambaja amati mwamuna ali gone. Yeah, mamuna ali gone. Okay. And blackjack ndi chisoso. So mamuna ali gone ndi chisoso timamikisa ndi kutendera. So zimamveka sabwino kwambiri. Chigwada munati chigwakse or red pound. Chigwakse or red pound. Yeah, awani masambaji nangwa osinja kale. Chigwada chosinja kale. Yeah, tomato red pound. And so awani mango a fresh. Yeah, monga mukuziwa. So ichi ndi chitambe cha mfuso. Okay. Uyu ndi denje wa mfuso, ndi khwanya wa mfuso. Komaso muli chikande. Ya komaso muli khwanya wa fresh. Nkhwakse monga ngati nkhwani. Nkhwani ndi kunkhwakse. Wa fresh. Ndi bonokse. Wa fresh bonongo zini. Poyambirira anthu sankakutenga ndi wachibwanabwana koma. Poyambirira anthu amangoseka. Okay. Ngakhale panopa ndikamagulisa. Ambira amangoseka. Okay. Ndikampeza munthu okwiya. Amamba kusangala ndikakufiwa mawa. Oh. Ngati sangala sawa warani. Wafika. Ambira manguli serebu. Ine ndikucheza ndi serebu pano kaka ti serebu ndiho watitu. Ambexe amene nditu amagulisa ma vegetable locals. Yeah. Inuyo pa tsiku mumagulitsa zinthu zochuluka bwanji? Zonadi. Mbuyo mundipano capital yasiyana. Okay. Panopa ndithu timathamangira ndithu ka 30,000 kamakwana. Ka capital. Mbuyo ndimatopanga mwina after 10,000 mwina 6,000. Ya kuma panopa tutipa 30,000. Okay. Ka capital metu mata kupanga. Ndikagulisa bwino mata kugulisa 60,000. Oh. Pena 55,000 pena 50,000. Pa tsiku? Ndithu zimateka sagwini. Pa tsiku? Kwambiri. Ine ndi munthu ama COVID. Ineyo ndi serebu ineyo. Oh. Kunyumba mutayamba business imene iyi nkumayitanira choncho. Mayi wa kunyumba amati bwanji? Basi pano samangosangala chifukwa zimabwesa thandizo la pakhomo. Okay. Ndipo pena ana kumata thandizikira nkuzera mmene mwachibale ndi mayi anga ukalamba timathandiziranso nkuzeraso muthandizo limene. Okay. Ndaziye mwali kuchimene tinakwatira plus a Kristu kopa anthu amene mwene timakumana kuwatumikiranso ena mafuna mwina kuwathandiza nguwapasakena kake timapasa. Moti ndiwo zikasasu timataya timathogera anthu. Okay. Yeah, through utumikiso apadera umeneyo. Yeah. Kuchalichi anthu amarijano abusa anu ndariyo Ambexe amarijano anthu akuchalichi. Zakuchalichi timakhala serious. Zakuchalichi sanga ndikonde ndikayima kuti pagwa ndalikire. Imasinda logo imasinda. Ine ndofuna ndikhulupirire. Tango ndipatsani ulaliki 1 minute. Ulaliki 1 minute. Okay, upasani Marko 16 verse 15. Baba imanena kuti mukani kudziko lapansi mukalalikire uthenga wabwino. Uthenga wabwino kuyenera kulalikidwa pena paliponse. Monga Bible ikuyankhula ku Mateyu 28 chapter 18. Yesu adauza ophunzira kuti tsopano mphamvu zonse zapatsidwa kwa inu kumwamba ndi dziko lapansi. So ifeyo tinatumira kuti tikalalikire uthenga wabwino. Uthenga wabwino ukuyenera kulalikidwa osati kuti tingowauza anthu za uneneri. Uneneri mwina pa iwo sosachitika ya koma tauza za uthenga wabwino kuti akande chipulumutso. So I want to preach the word of God. Serious. Wow. Uthenga wokulapa. Ino yamene apa munasintha. Serious. Apano munakhala Pastor Mbewe. Pastor Mbewe. Pastor Mbewe. Oyitanira masamba uja ndi Ambexe. Ndabusa ndi. Serious. A man of God. Ulaliki umene ukhala ngati sulaliki ochokera kwa Ambexe amene timadziwa oyitanira aja iyaye. Amene wandi Pastor Mbewe. Mbewe. Oh. Precious Chilewe. Abusa. Yeah, good. Inuyo geni yanuyi mukamachita mumayika mtimapepala chonchi nkumagulitsa simumagulitsa ngati mmene amachitira ena kutapitsa kupereka koma mumagulitsa mmene kalili kapaketimu? Yeah, timapanga chonchi foti it's already packed. Okay. Because of what Fatima kumana anthu amene ali pakati pa msewu afuna za changu. Oh. Ndewe basi uzigundika kwa ezera munthu ali pagali moto ndeti mapetaka mata umanchedwesa apita geni ata yakanika. So ine ndakhala pasi nalingala kuti tipangire tiyopakira kale. Yeah. Chigwada chosinjasinjachi. Mumachita kusinjiratu ku nyumba? Timasinjiratu ku nyumba. Ku nyumba mayi timauza mayi sinjani. Yeah. Chitenge chabwinobwino. Nthawi yake makhala motani poti mmapita tukolo kumabanda kucha? Ndikamachoka kokaoda ndimafika ku nyumba ndikuwauza tisinjani. Yeah, asinjire pena ndimatha kuoda chosinjiratu kale. Kumaoda ako? Komwe kuti matawayimbira foni kuti mutisinjire pobwera zangu na
zangotenga. Oh. Yeah, good. Inu simunafune kuti mukhale ndi bench pena pake yayi koma mudzingo yenda kumazungulira kumagulitsa choncho. Atsogoleri base yokhala pansi ndiyo pweteka. Oh. Yeah, koma base yabwino ndiyo yenda. Chabwino kuyenda kuti umayenda ndithu koma ano base yoyenda umakumana ndi customer indirect. Koma base yoti yoyala umachita kudikirira kuyambira mamawa mpaka nyama 12 kwa mwina customer ngobwera awiri ndetu sinapeza kena kalikonse. Yeah, koma ano kakuti kuyenda chonchi ndimakumana anthu osiyana aluzu landiolo. Tsogoleri. Simaiwala koma kuti zinthu zili kuzona zambiri apa simaiwala kuti ndi zinthu mwakuti sizitheka kuyiwala. Oh, sizitheka ndithu ndimakumbukira. Mumakhala mwenda ndi katundu mungati pa tsiku? Pasiku ikanoseso matogwena ni mwina ndi 15 zosiyana 15. 15. Oh. Bwana ya. Zinthu zosiyana 15. Zimakwa pena zimapitirira. Zose nkumazikumbukira nkumazitania chimodzi modzi. Ya, pena nimatenga lo magu 20. 20. Nimatenge. Kwa nimakumbukira. Kuti chakuti chili mwakuti chili ya. Oh. Ya. Okay. Ndithu. Mwati kuti mwerenga apa mpeza kuti mugula wako kuthamangira 10 something. Oh. Yeah, good. Okay. Yeah. Ambeksetu sinu munthu wamba. Serious. Muli ndi masomphenya otani a business yanu mwina popitirira? Masomphenya alipo. Ndinalemba. Okay. Ya, nalemba kwa baba madu ulembe maso ako niwachelule. Then nalemba masomphenya ndipo ali buku. Masomphenya ake nokuzoti mafanza gwe galimoto. Imene ndizaike choita nina pamwamba. Galimoto. Ya, ndiye kuti nzapite kuje kusite ndikakhomera muno bwino ndikaenda idea ya business yokwanira ndiye kuti zipita ma office. Zipita ka motelo, zipita malo siyana mwakasiya koja ndiwo komano ndiye kuti icho chizanthandira kuyitanira ndikafika pa trading pena pake poti pali chigulu cha anthu basi mangodina mejo ziyitanira ine ndi galimoto kusika kena kukagulisa basi mantamenya point. Munava sapato yanu kena kokali kajekete kanu mugulisa be masamba koma muchigalimoto. Panopa matoka siye mwina kwina kwake ka ku restaurant ka kuloji kwina kwake masamba zimateka? Panopa zikuteka pang'ono. Okay. Amaka ngati ma restaurant ena ndera amandiziwa ndi masira. Amaka mabwana ambiri ena anatenga manambala. Oh. Anthu ochepa ndithu atenga pa nambala amandiimbira ndifuna chakuti tikumane pakuti. Basi ndeti makapezi. Mwapanopa ndilibe customer okhazikika ngati motelo ngati kapena malakulu ndilibe. Koma ambiri ndongokumana chochi. Koma nimafuna atakhala choncho. Ena angotipeza pana kudabwa kuti Ambekse wamwati amapanga chani. Tatoli tatso tifuna timve mene mmachemelelera malonda anu komanso kuwapanga okhala osangalatsa. Okay. I'm selling this one. I'm selling vegetable. Chigwax already pound. Husband sleeping. Blackjack. Sour oxen. Nyamba. Mango oxen. African bubble gum. Mato, Daya, Denjaxen, Chitaxen, Chitambe, Quanyaxen, Chitambe, and fresh okra, Zitexen, Bonoxen, and so many men. Thank you. Kwa vile simba ziwa kuti okra ndi yani, kodi okra majani yani? Okra nteo ba. Kwa vile simba ziwa kuti okra ndi tero bala, mwadziwa lero ndi Ambekse amene akukuzani. Akuti masomphenya awo ndodzakhala ndi galimoto, ndikumanenerabe chonchi koma akugulitsa pa galimoto, kumafika m'maofesimu. Anthu amene amakhala akuphweketsa ntchito za anzawo. Kuti ayi ine munthu amuna ndikamenya Ambekse ndizikayitanira anthu azindiona modani uthenga wanu ndotani kanthu kati amenewo? Panopa sinthayo Nyamata azikapepusa zanzawo ya. Azinthu zimaoneka simple in appearance koma zikubwesera chani forex zikubwesa ndalama. Yeah, so zikubwesa forex. Yeah. So zifunika serious Nyamata khala very serious. Kugwira ntchito molimbikira kuti thandizo kulipezeke. Muzochepa zomwezo Mulungu amazidalisa. Ana Yesu Kristo ndani akanadalisa Yohana 2:1 Yesu anadalisa vinyo madzi kusanduka vinyo koma nthawi imeneyo anthu analibe chani vinyo anthu amaona kuti basi akhoza kuweruka. So atadalisa zinali anamwaso anthu ochuluka wina anasala komanso analisaso mkate ndi somba nadya anthu zine zinasala. So zochepa Mulungu amazidani amazidalisa. Ine ndimakhulupirira kuti izi Mulungu
azazidalisa mpaka tatizakhale galimoto mpaka zatosa galimoto. mmene ndimene chezera ndi Ambekse amene ndithu amayitanira ma vegetable loko zawo koma amayitanira muchengelezi mwawo na amene ndithu amachitira. Ine ndisungana ndisiliya, pirizani kuoneka kanema wa Zodiac.